Саламатсыздар урматтуу телекөрүүчүлөр. Мына биздин жаныбызда улуу жашка жетип, элдик өнөрдү аркалап, таланттуу инсан, кадырман карыя Сансызбай Азымбаев атабыз олтурат. Өнөрү ушул күнгө чейин мына 70тен ашып калса дагы ошо эл журтубузга көрүнбөй, өзүнүн ичинде катылып келген экен. Бүгүн жалпы телекөрөрмандар сиздерге ушул Сансызбай абанын ушу өнөрүн эл журтубузга көрсөтүп, өнөрүн тартуулайлы деп турабыз. Саламатсызбы Сансызбаева? Кандайсыз, аман эсен жатасызбы? Эл журтуңуз аманбы? Сансызбаева, ушул сиз жаштыкка кайрылып, өзүңүз жаш бала чагыңыз алайкуу өрөөнүндө ошол жакта туулуп, өнүп өскөн экенсиз. Андан кийин ушул тагдырдын буйругуна жараша Алла таалам пендени кайсы жерге ушул насыбını buyurgan болсо ошо жерде чоңоюп өсөт экен. 62-жылы көчүп келгем. Көчүп келип, анан ушу жакшы эле, жашоо жакшы, ушу турмушта жакшы, балдар чоңойгон, өскөн, үйлөдүк, жайладык. Азыр ушу аксакалдардын, ушу Кызыл Өктөбүрдүн аксакалдарынын биримин. Аксакалдарыбыз дагы жакшы, элибиз дагы жакшы, ушу айылыбыз дагы, элдер дагы жакшы. Эл ичи өнөркенчи деп коет. Siz ушул 70тен ашкан куракка чыкканга чейин анча-мынча айылда той топур болсо, бир мааракелер боло калса, кээде ушул сезим койгондо кырдап койгон жайларыңыз бар экен. Эл журттан угуп жүрөбүз. Жаш чакта көп ырларды жүрдүк, артисттардын ырындарды айтып элек, башка ырларды айтып элек. Маселен Жапар Чабалдаев, Асек Жумабаевтерге окшогондордун деле ырындап жүрдүк элем, картайып эстен чыгып калды да таңанат кабем. Ушундай өкүнүч болот экен да. Masalan, meltire basman görür, ben turam bakta dönüp, Kaşattan çıktı bir ayal, aldın ayvala ömürüp, aldın ayvala ömürüp. Yenge kaydedim burulup, Argendenim oğulup, Toktolup davun beri geçen, Torgaşkay turba çulunup, Torgaşkay turba çulunup. Анда ушул Курушапка атаган өзгөнгө атаган чыгармаңыз бар экен. Ошодон баштабайлыкпы? Анда Сөзгөн деген чыгармамы ырдап берейин эмесе. Өзгөнүм, өзгөнүм менин өзгөнүм, канчалап кылым өткөрдүм, береке чачып элиңе, бейиштен сонун өзгөрдүм. Havası taza özgönüm, attırdı çaçkan törlerim. Taviyat bizge tartılıp, tattırdı cemiş türlerin. Kılımda abcaşa özgönüm, kızığı arsın özgöndün. Hasiye sende bar tura, Urfağı arsın özgöndün. Açılıverdim baktası, Özgönüm caşo açkıcı, Kudret küçük oldusun, Açılıverdin baktası. Sultanam özgön yerine, Baylığın arına eline, Aralap kızırdarın, Özgönüm ozgun barınan. Gün ısıp maydın cazında, Bulbullar sayret bağında, Özgönüm gayra caşarıp, Küntüyüm nurdan caralıp,
Gün tiyip nurdan jaralып. Ay рахмат, мына өзүңүз ушул өзгөнгө атап, ушул жерде өнүп өсүп дегендей. Анан эми ушул жана сүйлөшүп отурганда илгерки ушул жаш бала чакта ата бабалардан, акеңизден ушул үйрөнгөн бир санат бар дедиңиз. Sanat мындай. Ошо мен жашымда ошо 4-5 класста 53-жылы Токубай деген акам бар эле армияга кетип, ошо бизди карай битке ыр жазып жөнөткөн экен бизге арнап. Эмесе ошол ырымды сиздерге айтып берейин. Birinci salam aytamın ülkelerin barına, Yaşık bir bolboy vel baylo, Jarıktık jöjön sadaga. Ekinci salam aytamın baybiçesin duyeneme, Menden duan aytkıla alatodo eceme. Akırran etip duramın armiyalık posumda, Üçüncü salam aytamın ahiretlik dostuma. Esime tutsun tuğandar, ertelep tölgö tartamın. Tenti söskün tentige, 4. salam aytamın. 5. salam aytamın, 6. salam aytamın. Aksakal moldon ama, menden duan aytkınla, japarsın dutağama. 7. salam aytamın, tölöne kemekenge, Jetkiçek aman bolguloy, Cenge jelpi bakine. 8. salamım, sermegen altın kalamım, Elimen aman barı koy, uşunda kaldı talabım. 9. salamım, amandık benim talabım, Jakıp Bek'te kudama, jalındı ısık salamım. 10. menin duvama, aksakal cuma tağama, Yüzüngdü görür bekemin, öcer bir sansız sadaga. Allah degen gen jaylomdu görür bekemin, Şattanıp bari velime, balamdı görür bekemin. Sizler жаш бала чакта эл аралап бир топ биздин залкар акындарыбыз, ырчыларыбыз эл аралап ырдап келип, комузуну көтөрүп, кыягыны көтөрүп, элдин кумарыны жазып, ал мезгилде ат менен төө минип дегендей араба менен жүргөн ушундай өнөрпоздорду көрсөңүздөр керек ошол маалда. Өнөрпоздор далай эле келген болуш керек. Эми ушул элдик өнөрдүн өзүңүздүн баамыңыз боюнча ал мезгил менен азыркы элдик өнөрдүн айырмачылыгын айта аласызбы? Ayırmaçılık emme ошо жаш кезибизде ошо Narındın artistleri gelet ele, ошо Frunze'den gelet ele, her şeyden şonday arkıl önörpozları gelip, artistler gelip, ошо тоолорго барып, Салайкунун тоолоруна чейин барып ырдайт эле. Ырдап, şonday önörlөрүн көп көрдүк. Ар кандай артисттерди көрдүк, ар кандай артисттин ар кандай өнөрү бар, чыгармачылыгы бар экен. Бул жагынан жакшы, аябай жакшы. Кошулса болду тагдырым. Bunu men şu yaşlarga, şu baldarıma, nevrelerime, çevrelerime de şu bir yıl 2 yıl oldu. Şu çıkarmamdı. Arnam şu bala çakama, el yurtka, şu yaşlarga arnagandır da bul. Жақсы болот. Jolup kaldım kapstan, yaşımda жүрген tanışım, çağılgan tüstü jarak etip, göründüm ağa canımdan, göründüm ağa jakından. Ötkörüm gündüz yaşı bak, güçüme tolgun yaş gezim. Özgörüp sezim oygongon, yaşlıktan yürek kozgolgon, yaşlıktan yürek kozgolgon. Suludan gördüm bir kızdı, asmandan tiygen yıldız mı? Köngülüm çırma boşunu, uktatpay yürek kozgoldu, uktatpay yürek kozgoldu. Canaşa bassım sırdaşıp, tikleşken gözlerim daşıp,
Makavat kurçap жаңыдан, suyunun dostum aldынан. Makavat kurçap жаңыдан, suyunun dostum aldından. Suyunun gücü başka dey, söyleşip yürüdüm kançağa. Suyunun otun jaktırıp, antastık işten uvada, antastık işten uvada. Жастығым өрчіп жаңыдан, сүйге жүрек қабылған. Уқтабай таңды аттырдым, қошылса деймін тағдырым, қошылса болды тағдырым дейді. Сансызбай аба эми ар бир адамды айтып коет эмес, безелтен аталардын улуу сөздөрү бар. Үрдөктүн өзү чөлдө болсо да ой көлдө деп. Сиз бул жакта чоңоюп өсүп калган менен тууган урук менен катташып, алыш бериш кылып, ошол өзүңүздүн туулган мекениңиз дагы эч качан эсиңизден кетпейт. Алай кууга атагандагы чыгармаларыңыз болсо керек. Ошону айтып берейин эмес, ырдап берейин. Atın oluk, zatın sonun alaykum. Min terelgün, taza eldin uruğum. Kança kızım, yaşadı eken atalar. Altını göp, surması var. Alaykımdın töründe. Allayku dep, daim soğut yüreğim. Gözürüm evey, tünü dağı uykusuz. Körgüm gelet, gökşi verili caylonu. Min sağındım, akmen gülü tolurdu. Jay gününde jarkırağan jaylı olur. Katar torat, appak kolgun boz üyler. Jele tartıp, kulum baylap yerinde. Kımız içip, kaşka sunun töründe. Ülüş içip, savayardı töründe. Bürküt uçup, alay kunu mekendep, Bik tonun çokusuna jetemdep, Sarkın çördün avasında yeli yaşap, Ullak tartıp, kız kumayını belimdep, Ullak tartıp, kız kumayını belimdep. Yelim yaşap, kutman tonun canında, Köngül açıp, gülküsü de başkaça. Todon ağıp, mürük sular taşıgan, Kökürekten ırçı vurup jazdırgan. Alız kaldım, alay kuluk elimden, Çıpar çıktı şu bağalı yerimden. Sağınıçım, koşu cüre tarvak, Min törelgün, arça beşik alaykum, Min törelgün, altın beşik alaykum. Биздин Сансызбай абанын Сансызбай. жаштык туулуп өскөн жери Алайкуу болсо, өнүп өсүп чоңойгон жери ушул Куршап өрөөнү, Куршапта дагы ушул Кызыл Октябрь айыл өкмөтүнө караштуу Тогуз булак айылы болуп турат да. Кээде кыялданып, мына накта биз азыр Тогуз булактын өзүңүздөргө белгилүү баякы бардык элибиз билген Кемпирабад суу сактагычынын жээгинде отурабыз. Ошо Тогуз булакка атаган чыгармаңызды ушул өзүңүз кыялыңызга келип ушул жерде жаштыгыңыз өтүп, ана Тогуз булакка ошо айылыңызга атап туруп ыр жазган экенсиз. Ошол ырыңызды да окуп бериңиз. Тогуз булак sen жаралып жаркырап, агып келдиң тулпарыңды камчылап.
Bizden burun jet atabız yaşagan, suusun içip dağlay kılım attağan. Jet atabız usul yerde yaşagan, atın koyup 9 bulak atagan. 9 bulak kümüş tüsü jarkırap, suusaganda suusunumdu kandırat. 9 bulak atыңdayti el turat, sağarnagan 10 kolunda gül turat. Tınbay akkan çarçabagan bulağım, seni koşup çın dilimden ırdadım. 9 bulak jet atadan atalgan, ömür sürüp baygambardan patalgan. 9 bulak elim için jaralgan, yerdin atı, eldin atı, 9 bulak atalgan. Şarkıragan ünüm sonum bulağım, içip görüp tarkadığı kumarım. Elim için sen jaralıp bulağım, bulağıma ben suktanıp duramın. 9 bulak ağıp dura şarkırap, appak bolup taң sürgönde jarkırap. Seni esip sağınamın arıbak, kaçan barsam ağıp durat şarkırap. El ıntımak bolsa deyim, el birimdiktүү bolsa deyim. Elim işi Kırgızstan önükse deyim, össe deyim. Elde bolup başka memleketleri, çoң memlekete bolup. Kana bizden Kırgızstanda önükse bolot. Mınандай suubuz taza, жерибиz taza, havası taza. Mınanda ak möngülü toğlarımız var. Kuda kalasa Kırgız eli ösöt, önöt. Kuda kalasa men tilekteşmin. Tilegimdi bildirem Kırgız eline. Men dağı emi yaşımda şunday ırlargan eme olbay kalıp. Meni bir je okuga, je başkaga degen şunday bir jetek bolbay kalganda men kişine armanım oşol oğa. El jurtubuzga azdır köptür ушул өзүңүздүн көкүрөгүңүздөн, жүрөгүңүздөн жаралган чыгармаларды арнап бердиңиздер. Сизге чоң дагы чыгармачыл ийгилик каалайлык, бакубат, каарлык каалайлык, балдарыңыз менен эл журтуңуз менен аман болуңуз. Урматтуу теле көрөрмандар, сиздер эсте калган эски ырлар аттуу мына бүгүн сансызбай карыянын талантына күбөдөр болдуңуздар. Ушуну менен көрсөтүүбүз соңуна чыкты. Саламатта калыңыздар.